Pinlung minthut hlan ah kan tuanbia hi Kerry le Thak nih an rak ṭialmi The Chin Hills timi ah fiang tein a um. Cuka ahcun Chin timi kha zeidah a si timi kha definition a sullam ah khan Lusei timi hi aa tel. Cu Lusei timi cu atu i Mizo khi si. Cucaah cun Chin le Mizo cu unau thisa khat bak kan si. Cun Mirang nih British nih Chin Hills cu an tuk i an lak. Cutikah kha Chin Hills kha uknak ding caah tiin phung le lam zong kha ṭha tein an ser i a dang tein an rak kan uk. Cucucu Chin Hills Regulations timi 1896 ning te khin a kan uk. Kachin zong cu ṭhiamṭhiam. Kachin Hills Tribes Regulation tiah a ti i 1895. Sian zong cu ṭhiamṭhiam 1922 Federated Sian States Act tiah a ti. A dang tein an kan tuk, a dang tein a kan lak i a dang tein uknak a ser i a dang tein a kan uk. Cu lio ahcun Burma Phupa Act tiah an ti. Burma Act 1937, 1935 1935 zong kha a ser i a dang tein a uk ve hna. Zeitik hmanh ah Kawl siangpahrang nih a kan uk bal lo. Kawlram uknak tang zongah kan um bal lo. Mirang nih a dang tein uknak a kan ser i a kan ukmi a si i 1947 February thla 12 Pinlung minthut lawng ah Pinlung Sachok Pinlung Agreement lawng ah hin Kawl he hin kan um ṭimi a si. Mah zong cu union cu a si. Dr. Roding. Ah, ka lawm. Pu Zo Tum hung chimmi kha a hmaan bakmi si. Kawl Yazawin tamaing kan zoh tikah Kawl buyin pawl Anoratha in Tipo min tiang 1885 tiang khin Chin Hill Chin Pyine khi Kawlram chungah a tel bal lo. Cun Along Phayat nih Assam Atan an ti Guwahati tiang khi a tuk dah. Bajiro san ah Mahabandula nih Manipur, Assam zong khi a ting. Urea, Thailand a ting. Kha lio kha tiang zong ah khin Chin Hill khi Kawl kut tang ah a um bal lo. Cun Tipo min kha 1885 December ah an tlaih. An kaih hnu ah Chin le Mizoram Lushai Hill an ti. Mah khi ram pakhat ah kan lak lai i ram pakhat ah kan ser lai tiin 1889 90 ah Chin Lushai Expedition ti thu sit an rak sin. Fort William ah 1892 ah Chin Lushai Conference Calcutta ah an rak ngei i mah ah zong khi himi Chin Lushai country hi kan lak lai i Taluk ram zong a si lai lo, India ram zong si lai lo, Kawlram zong a si lai, ram khat ah kan rak sersiam lai ti kha Fort William Agreement a si. Khami hnu lawng ah Laitlang kha an rak lak i 1896 ah Chin Hill Regulation in an ukmi a si. Cucu Pinlung hlan ahcun freedom country, Kawl kut tang um bal lo bi kan si ti kha a fiang.